napeh le, nangin khotona chu Christa lengpa laina, ina vadon sang jingin. Nute nangho, vannoi van nahiuve. Nam puma khopi kisel theilou. Chonphat meivah vah in, gamsung salvah in, chuteng Pakai a dia, gimnam tui minu hiding. Ken nute ho koma kasei nom pen chu, nachate ho hi kigolnahpi hih uvin kati chu. Chate kiti, ate kah na, mou nei ho dinga jong, mou ho, tehpi ho dinga amoute ho, amoute ho, ichate ho hi, ikigolnahpi lou diu, versus hilou diu ahi kati chu. Versus hilou ding, versus ti chu, hilanga team khat uma, hilanga team khat uma, kipeh to chu na. Football kipeh chu, hicha chu hat jo jon goal akhum ahile, ama cha joupa chu. Hia chu tehpi hon, namouteu na versus lou beh diu. Football napeh khompi lou beh diu. Thua nanunsah diu. Nunnemna thua na control diu. Hitia chu nathua nanunsah uva, thua chu amaho chu najo teitei diu. Nanunnemnau chu navetsah diu. Minu kiti hon jong chate ho chu, hitia chu kinahpi a, angei phalep pou beh a, ato pou peh a, suhsat tousat lhah a thua nunsah ding hilou. Hitia chu nabol ahile, ahung let teng uva nakidelpi kham hung hite na, nakidel lhon ding. Aman najo le ama hat jo, nang najo le nang hat jo. Ti kha sung lhung ding ahi nahi. Hichu bol lou beh ding ahi. Mo, tehpi hon moute hi versus pi lou ding. Nute hon chate hi versus pi lou beh ding. Hitia chu nunnemna ho hi vetsah le. Nunnem kiti chu aphalou hung kondoh lou chu. Nunnemna hinkho nei teng ahile chu nunnemna pa chun gal ajo teng le insunga chu peace, Christian insung nom kiti hung umdoh ding ahi nai. Hichun nute ho tuni hin kagel ahile, hiche laiya nute ho, Moreh Baptist Church a nute ho, kum 50 le kum 7, Golden Jubilee ihinkho khel jou nung uva, nahon jong mature tah a hinkho nahin man uva tunia jong hi, nute nikho iman thei jiuvin, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pen, nachung uva jong kipa thu avel in kahin seijin ahi. Hiche a chu Bible a vetna, Proverb Bible a chu, minu chingin a inchen akisem phat in, minu ngol in vang a insung chu asuhkeh joh ahi, ati chu. Minu kiti tah a hung kipan. Numei ti teng le hung pen a pat na numei ahin, minu kiti chu ahung jinei a kipat na minu hina. Nupi khat hina chu ahung jinei nia kipan ahin, minu hina pa chu cha anei nia kipan a minu hina kipan kit chu. Step thum a che ahi. Numei a hung peng ahin, abana chu, ama chu ahung jinei kahsea chu, ama chu numei khat hina a khangdong hinkho ahin man ahi. Khangdong hinkho ahin man a jinei ahi. Ajinei a kipat na chu, cha anei tokah sea chu nupi ahi na. Cha anei tokah sea chu nupi ahin, cha anei jouva pat na chu, acha jal a chu minu hung kai chu. Hitabanga hi numei hinkho jong chu hung chal ahi nai. Nupha chun minphat akimun ahi chu. Ivetna hi. William Ward chun, minphatna kimu chu song mantam kimu tabang ahi. Minphatna kimu kiti song mantam kimu tabang ahi. Tekah khat na, mounu khat na hung lut na ahile, mihon mou hina in seiphat na ahile, nanga dinga chu song mantam na kimu tabang chu. Minu khat na hina a chu seiphatna chan ahile, song mantam na kimu tabang chu. Hichu miching khat William Ward kitipa hin aseijin ahi. Aman aseina a chu melhoina maimai chu pahcha tabang ahi. Pahcha agop jing jing bang chun melhoina jong chu chamkah louvin achul ji tai. Hichun Pathen mitvetna hoina chu ama ging jing jeng chu pachat chat ding kilom ahi. Ama ging jing jing chu pachat chat ding kilom ahi. Continuous chu na. Pachat chat ding ati, pachat le hilou. Pachat chat ding ati a continuous chu. Hitabang Pathen ginga hinkho mang chu Proverb bung 31 chang 30 a jih na. Pachat chat dinga kilom ahi. Phatna ding kiti, hoina ding kiti, minphatna ding kiti chu abul chu ipi ham itile Pathen ginna ahi. Mi khat in Pathen agin teng ahile, mihem ngailutna nei, aji ngailutna nei, achate ngailutna nei, miho jouse chunga chu ama hin thilpha bol ding alungthim a agel. Hitia chu hinkho aman ji ahi. Napoleon in anu hi research abol chu. Kanu hi itobang ham. Kanu hi itobang mi ham ti hi avetna ahile. Naoloi kihona a, naosen abi ding deina a, ingjin jena naoloi a aho a, akihosah a, nomtah a, nao a imutsah banga chu kanu hin kei hinkho hi eiven ahi ti chu. Kanun kei hinkho eiven a, tuni chan geiya hi, ama lungsetna ahu chun keima eijap jing nalaiya, hiche alungsetna pa chun keima chunga na atoh a, kaneo laiya eingailutna, naoloi a eiho a, ingjin jena nomtah a eimutsah tobanga, tuni chan geiya kalungthim chuva chu eikhumpi jing nalai ahi, ti chu. Napoleon in anu research abol dan chu. Hiti chu ahi, ati ahi. Hia chu Alexander Stewart kitipa hi ipi asei kit nam iti ahile. Aman anu ahin kholdoh dan le anu ahin mu dan a chu achaichaina ahi. Minu mantam dan, minu phat dan, minun mi alungset dan chu ahin sei, ahin sei, ahin sei a, akamchanga ahin phondoh ding phatna chu. Tunia ineh diu bong hi Nu Malsi le Pa Japhet in ichohpeh uvin khut ana beng ute. Kipa umin abana nacha, abana kipa thilpeh inepeh diu chu Women Work Committee ho. Chi. Kipa umin ikhut ana beng suh. Nu T. Anoi Khulling Ngamkhai Veng, Nu Domjahat Saron Veng. Nu thum cheng cheng chu ilanga hung uvo. Ute hin kumbul a kipat in talent 55 ana kihom in. Hiche talent 55 a ana kihom na chun api sangpen aban aban in first, second, third ahung kikoi in. Hiche a first in ilahpeh u chu Nu Limung Highway chung, Nu Highway chung aum le, chilanga ahung le kipa umin te. Hung lahpeh le kipa umin te. Parsi Ngamkhai Veng veve, aban ihung dingdohpeh kit diuvin kahin kou e. Abana in ilahpeh u chu Pi Vani Ngamkhai Veng. Asangpen ho ana hi uvin tin, abana ana chang kit u hitin. Tohkhom Pi Sangpen, aveng veng a kahin sei ding ahi, veng sunga tohkhom lamkai hon ihung lahpeh diuvin kahin hetsah in. Akhatna a T.L. Haijang, tohkhom lamkai ho, T.L. Haijang ho hi first ahiuvin. Second na a Ngamkhai Veng, third na a Highway Chung, hung doh peipei uvo nute ho. Tohkhom hi kum ijat pi a first alah uva, second alah uva, third alah u ham ti chu ilungkham diu ahi jeh chun hin phongdoh ing katin. First la ho hin 12,000 apeuvin, second la ho hin 11,000, third hin 10,000. Hiche chengcheng chun prize alah ahi. Ana tol kit u hitin. Aveng avenga khutsip anchang dong ho. Tohkhom. Amasapen in khutsip anchang dong ho hotdohna nanei u hitin. Kan kou kop ding hite, khutsip dong ho le anchang dong ho na aveng venga. Hin kou masang katin. Ngamkhai venga hi Nu Hoikhutin Haokip, Nu Hatneikim Mate, Nu Chinneilam Haokip. Amani jong. Chunga khutsip dong chu Nu TV Lamsi le Nu Lheineitim Haokip. Nu TV Lamsi, Vakhuling Touthang, abale. Nu Veikhutin Vaiphei. Highway noiya Nu Veikhutin. Khonung Palum a hi Nu Lamjading Haokip. Nu Lamjading Haokip. Saron venga Nu Ningneilhing Mate, Nu Ningneilhing. Nu Veichi, abana, T.L. Haijang a, Nu Veikhutin Lupo, Nu Veikhutin. Chang nute, apontho tahtah kiti tan tin, hapta sima gu ju henlang daikai jongle amaho hin nute anchang hi ini donpipi jing u ahin, amaho chunga hi achom ben nute work committee ho thakhel in kipa thu kahin seiyin. Vahjaneng. Hichen Nu Vahjaneng Lhungdim le Nu Vahkim Haokip. Nangni jong hung peipei dingin Pakai minin tepna kahin nei in ahi. Highway noiya hi Nu Nemhoi le Nu Tinkhoning. Highway noiya Nu Nemhoi le Nu Tinkhoning. Nu Nemhoi langa hung. Kit ding chun, Khonung Palum a Nu Nemchin le Nu Ninglhing. Palum Khonung a Nu Nemchin le Nu Ninglhing. Saron veng hung hi ding ahin, Saron veng a hi Nu Domjahat le Nu